Ging-Sou wuov dauh Yesu oc, sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu, fai gorngv zipv Yesu nyei mienh, fai gorngv sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo duqv zipv jaaix jiex nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc. Baamh mienh haih duqv naaic jaaix jiex nyei zingh nyeic. Jiex daaih mbuo hoqc taux Yesu se dongh haaix dauh. Ninh gorngv ninh se dongh haaix dauh. Liuz mbuo mangc taux oc, liemh mbuo zuqc gorngv taux gorngv Yesu se dongh haaix dauh bun mbuo. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mingh gorngv Ging-Sou wuov dauh Yesu. Wuov dauh Yesu naaiv benx jaaix jiex nyei zingh nyeic, dongh baamh mienh haih duqv nyei. Mbuo buatc oc, zingh nyeic naaiv taux mv buov ziangh hoc nor, baamh gen naaiv haaix nyungc baac Ging-Sou heuc mbuo yiem baamh gen, mv baac mv duqv guei baamh gen. Mv baac lungh ndiev nor mbuo buatc oc, ih zanc mbuo guei baamh gen camv jienv mingh. Taux Yesu doz benx daaih baamh mienh ziangh hoc oc, mbuo jiez gorn maaiz ga'naaiv bun doic. Longx nyei oc, bun doic naaic longx nyei, mv baac mbuo la'kuqv mv bun doic jaaix jiex wuov nyungc zingh nyeic mienh, mbuox mienh taux Yesu. Taux Yesu doz benx daaih baamh mienh daic da'faam hnoi nangh daaih oc, mbuo mv mbuox mienh gorngv taux Yesu zuqc daic nangh daaih. Mv baac mbuo maaiz ziex nyungc nyei, mbuo buatc oc, Meiv Guoqv deic-bung lengc jeiv dorh ziex nyungc ga'naaiv daaih yienc nzengc, tiuv nzengc. Liuz nduov sienx Ziouv nyei mienh yaac sienx jienv zorpc jienv baamh gen nyei jauv mingh. Ih jaax hnoi oc, maaih ziex nyungc mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, ninh mbuo yaac heuc Yesu zoux ninh mbuo Ziouv. Maaih nyei. Ninh mbuo gorngv Yesu zoux Ziouv nor oc. Mv baac se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh, Ging-Sou dauh Yesu naaiv ninh hnangv nor gorngv oc. Mv baac mbuo jangx jienv Yesu ganh gorngv, naaiv Yesu gorngv nyei waac. Yesu ganh gorngv, heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! Wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Matv^tai Sou da'7 zaang 21 yiemc. Lungh ndiev baamh mienh oc, ninh mbuo zaangc Yesu nyei, mv baac mv zeiz Ging-Sou wuov dauh Yesu. Ninh mbuo mv zaangc Ging-Sou dauh Yesu hnangv yie jiex daaih yie gorngv mbuox mbuo oc. Lungh ndiev nyei zaangc zienh naaic maaih buo nyungc domh zaangc. Buatc cing nyei oc, mv deix buo nyungc nyei lungh ndiev naaiv ninh mbuo zaangc zienh, mv baac ninh mbuo dorh Yesu daaih zorpc jienv zaangc Yesu taux jienv nyei. Mbuo buatc oc, Janx-Nqorngv Beu nyei Janx lungh ndiev camv gorx billion nyei mienh. Ninh mbuo oc, maaih billion nyei mienh, mbuo mienh waac zungv mv maaih gorngv aqv oc. Ninh mbuo zaangc nyungc zienh, ninh mbuo dorh Yesu daaih zaangc beic daaih kuv mienh. Lungh ndiev aengx maaih guanh Janx yaac maaih billion lengh mienh. Oc, ninh mbuo, mbuo mienh nyei waac nor mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv, mv baac Janx-Nqorngv Diemv oc, Hindu, ninh mbuo India deic-bung naaic camv gorx, ninh mbuo zaangc Yesu beic dauh zienh. Ninh mbuo maaih 300 mil oc, mbuo mienh waac heuc mil, Janx-Zei waac ziux nor, 300 ziux, 300 mil nyungc zienh. Yesu naaic benx nyungc zienh ninh mbuo zaangc. Liuz mbuo hiuv duqv nyei oc, Janx-Nqorngv Njang ninh mbuo sienx Yesu yaac beic dauh kuv mienh. Janx-Nqorngv Njang dongh wuov zanc mbuo yiem deic-bung, loz deic-bung oc, Janx-Da'long fai dongh naaic ninh mbuo mv baac sienx Yesu yietc dauh benx kuv mienh nyei. Weic naaiv yie gorngv maaih deix ndaam mengh sienx Yesu nyei, heuc Yesu zoux Ziouv, zoux Ziouv nyei. Mv baac Yesu gorngv, dongh duqv bieqc tin-dorngh nyei mienh, dongh ei jienv Zaangc Diex eix zoux deix. Yaac fih hnangv nyei oc, yaac maaih jiu-baang ih jaax hnoi yiem mbuo deic-bung nor, mbuo mv zuqc mangc go, mv zuqc mangc fatv, mangc mbuo nyei deic-bung, mangc mbuo nyei saengv, mangc mbuo nyei laangz oc. Maaih deix ninh mbuo ndaam mengh zoux jiu-baang nyei, mv gunv mienh fai janx oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx jiu-baang nyei. Mv baac se gorngv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou oc, Laauc Yaangh Sou maaih siec norm jiu-baang, siec setv jiu-baang, siec nzangh jiu-baang. Maaih i norm jiu-baang dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jiu-baang. Wuov deix biaa norm naaic mv zeiz Tin-Hungh a'hneiv nyei. Maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx jiu-baang oc. Yesu gorngv naaic ninh mbuo mv zeiz ninh mbuo benx jiu-baang nyei mienh. Mbuo mangc taux gengh nqaengc gorx naaiv oc. Mangc Laauc Yaangh Sou naaic mbuo buatc cing nyei. Mangc ih jaax hnoi mbuo yaac buatc cing nyei. Weic naaiv ih hnoi mbuo se hoqc taux norm hoc-dauh. Norm hoc-dauh gorngv Ging-Sou wuov dauh Yesu se jaaix jiex nyei zingh nyeic. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'9 zaang 15 yiemc. A'jang mbuo haiz mi'aqv oc, daux gaux mbuo gorngv taux Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'9 zaang 15 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Mbuo mienh nyei waac gorngv, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc ninh bun oc dongh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic, Yesu doz benx dauh baamh mienh jaaix jiex nyei zingh nyeic dongh mbuo maaih nyei. Mbuo baaux nyei nzung mbuo gorngv, meih maaih haaix nyungc zingh nyeic, meih duqv haaix nyungc zingh nyeic dongh meih funx jaaix jiex oc. Yesu se jaaix jiex nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc, maaih Yesu maaih nyungc-nyungc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Laengz zingh Zaangc Diex, weic zuqc dauh doix baamh mienh ninh mbuo zoux zuiz liuz, Zaangc Diex meih laengz jienv gorngv meih oix bun meih nyei ndoqc Dorn Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, weic zuqc meih benx doz, meih se haih njoux yie mbuo zuiz-mienh. Weic zuqc meih zuqc benx baamh mienh, meih se haih daic weic yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo laengz zingh meih laengz jienv nyei waac, meih gengh ei jienv zoux yietc mouh yietc setv. Laengz zingh Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih weic yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo haih maaih jauv, meih zoux jauv dorh yie mbuo mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Mingh meih nyei tin-dorngh nyei jauv gengh hepc nyei. Haaix dauh oix mingh tin-dorngh nyei jauv, oix zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv mingh, Zaangc Diex. Meih nduqc diuh hnangv, maaih nduqc diuh jauv, nduqc diuh zien jauv cuotv liuz Yesu norm mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev haih njoux zuiz-mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, bun yie mbuo haih mangc taux dongh Ging-Sou mv dauh Yesu se dongh haaix dauh, bun yie mbuo haih sienx dingc, sienx ei jienv dongh Ging-Sou mv dauh Yesu yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc naaiv, mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv taux Nernh Jiex wuov dauh. Nernh Jiex wuov dauh naaic se Tin-Hungh. Hlo jiex nyei oix fim naaic se hnamv. Baamh mienh naaic mbuo oc, hlo jiex nyei oix fim naaic hnamv, jaaix jiex nyei zingh nyeic naaic se Yesu, longx jiex nyei fuqv naaic yietc liuz nyei maengc. M'yiemc Ging-Sou naaic zorqv mbuo funx daaih nzutv zunv gorngv nor, Nernh Jiex wuov laanh naaic se Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv Saa^lo^morn Hungh oc, ninh daux gaux yiem loz-ngaengc waac ninh gorngv, O Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh aac, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau maiv maaih Tin-Hungh hnangv meih nor. Meih ei jienv meih laengz nyei waac zoux oc, bun cing meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh nyei bou, dongh longc nzengc hnyouv gan longx meih wuov deix. Ninh gorngv Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh laengz nyei waac, bun taux dongh ziepc zuoqv nyei ei jienv Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh. Da'yietv Hungh Douh Sou da'8 zaang 23 yiemc, Da'yietv Zunh Doic Douh Sou da'6 zaang 14 yiemc. Saa^lo^morn Hungh naaic ninh daux gaux oc, mbuo jangx duqv Saa^lo^morn Hungh guai jiex wuov dauh hungh oc. Tin-Hungh naaic ga'naaiv longc hnyouv ninh gorngv ninh cong-mengh. Tin-Hungh bun ninh cong-mengh, ninh gorngv Tin-Hungh, ninh zieqv duqv Tin-Hungh. Saa^lo^morn ninh daux gaux nyei waac bun cing gorngv maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Tin-Hungh. Ninh naaic benx Nernh Jiex nyei. Mbuo baaux Nernh nyei Ziouv ken yie nyei buoz. Naaiv maaih eix leiz gorngv maiv maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh. Yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh, zeix nyungc-nyungc nyei Tin-Hungh, gunv caux goux nyungc-nyungc nyei Tin-Hungh, naaic Nernh Jiex nyei Tin-Hungh oc. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv duqv liangv nyei, Nernh Jiex naaiv hnangv. Mv baac eix leiz naaic hnangv nor, maiv maaih yietc nyungc, maiv maaih yietc dauh hnangv Tin-Hungh nor. Mv daaih gorngv Tin-Hungh zoux Nernh Jiex hnangv oc, yiem lungh ndiev hlo jiex nyei oix fim nor, yiem naaiv baamh gen naaiv hlo jiex nyei oix fim naaic hnamv. Hnamv oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh ninh hnamv lungh ndiev mienh. Mbuo haiz taux ninh gorngv ninh hnamv lungh ndiev mienh, ndo jiex nyei hnamv naaic Tin-Hungh ndongc naaic hnamv. Mbuo mienh waac gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv, hlo jiex nyei oix fim naaic hnamv oc. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv mienh lorz hnamv, mouz laanh mienh lorz hnamv, mv maaih haaix nyungc mv baac maaih hnamv nor haih ziangh nyei oc. Mbuo buatc taux mv maaih hnamv nor buatc oc, camv nyei maengc mv maaih mouz deic yiem ninh mbuo maengc. Weic zuqc baamh mienh naaic ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, mv gunv ninh mbuo hnyouv naaic hnangv mbuo baaux diuh nzung nor, mbuo nyei maengc naaic mv maaih mouz deic, mbuo nyei maengc naaic hnyouv kungx nyei, maaih norm kuotv yiem mbuo nyei hnyouv kungx kungx wuov, dorh haaix nyungc zuotv baac jaa zuotv jaa kuotv jaa hlo, dorh jaa zuotv kuotv jaa hlo, liuz cuotv liuz Tin-Hungh oc, dongh bun mbuo maaih nyungc hnamv. Mbuo nyei maengc naaiv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc jiex daaih nyei ziangh hoc, jiex daaih maiv hnyangx, yiem naaiv mingh dieh hnyangx mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, hlo jiex nyei oix fim nyei hnamv oc, ndo jiex nyei hnamv nor, mv gunv mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, mbuo maaih mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv bun mbuo mangc taux Tin-Hungh ninh hnangv nor hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei coc ninh zungv daic weic mbuo. Lomaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc, Tin-Hungh ninh hnangv naaiv nor hnamv mbuo. Ninh gorngv ninh hiuv duqv ninh hnamv mbuo hnangv nor hnamv oc. Corc mbuo mangc fangx nor buatc Yesu ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax ndongc naaiv hnamv oc. Siev maengc nyei hnamv mbuo baaux nzung wuov oc. Ninh mv zeiz gorngv hnamv hnangv oc. Mbuo gorngv taux yie hnamv meih nor, kungx nor hnamv nyei lorqc, mbienc bun yie nor hnamv nyei lorqc. Mbuo buatc taux mv baac Yesu nyei hnamv naaic benx siev maengc nyei hnamv. Ninh hnamv yiem ziepc nzaangc jaax. Jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo baamh mienh haih duqv oc. Yesu jaaix jiex zingh nyeic naaiv, ih hnoi nyei hoc-dauh dongh naaiv oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Ninh nyei ndoqc Dorn naaic jaaix jiex nyei zingh nyeic bun mbuo oc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh hnamv jiex, jaaix jiex, jienv jiex bun ninh naaic, ninh nyei Dorn. Yiem dongh cor yiem gorn taux ih zanc oc, Zaangc Diex caux Singx Dorn caux Singx Lingh yietc liuz maaih jiu tong. Mv baac maaih norm ziangh hoc oc, Singx Dorn oix zuqc benx baamh mienh. Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn daaih njoux mbuo. Liuz yiem jienv ziepc nzaangc jaax ninh nyei Dorn ndaam mbuo nyei zuiz ziangh hoc oc, mv maaih jiex hnangv nor ninh oix zuqc ndaam mbuo nyei zuiz. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc ndaam mbuo nyei zuiz, daic weic mbuo nyei zuiz. Die zungv oix zuqc huin hmien. Leih oc, mbuo buatc taux ninh gorngv buo dimv coc lungh hmuangx nzengc. Baulo gorngv oc, yie funx nyungc-nyungc yie maaih nyei se mv ziqc zinh. Mbuo muangx, mbuo baaux nzung naaiv yie naaiv zorqv cuotv daaih. Baulo ninh gorngv, yie funx nyungc-nyungc se yie maaih nyei, nyungc-nyungc yie funx nyungc-nyungc yie maaih nyei naaic se mv ziqc zinh, weic duqv yietc liuz yietc nyungc gauh jaaix jiex. Jaaix jiex wuov nyungc se yie haih hiuv duqv yie nyei Ziouv Giduc Yesu. Yie guangc nyungc-nyungc funx benx ga'naaiv-guangc weic duqv Giduc. Mbuo buatc taux Yesu se dongh haaix dauh? Yesu se Giduc. Haaix nyungc jaaix jiex dongh mbuo haih duqv? Yesu se haaix nyungc jaaix jiex? Baulo mbuo buatc ninh zoux Faa^li^si Mienh, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mienh taaih jiex nyei mienh. Mbuo buatc oc, ninh gorngv ninh guangc nzengc nyungc-nyungc. Nyungc mienh mv daan gorngv taaih oc, guai jiex nyei mienh, maaih mengh hoc jiex nyei mienh. Ninh guangc nzengc nyungc-nyungc oc, weic ninh duqv Yesu Giduc zoux ninh nyei Ziouv. Ninh gorngv nyungc-nyungc jaaix nyei wuov deix naaic ninh funx mv maaih ziqc zinh, mv maaih oc, funx benx ga'naaiv-guangc, dongh mv maaih jaax-zinh jiex nyei ga'naaiv aqv, benx guangc nyei ga'naaiv, weic zuqc ninh duqv Yesu Giduc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc. Mbuo maaih Yesu jaaix jiex nyei. Hiuv duqv Yesu se jaaix jiex fai gorngv zipv Yesu nyei zingh nyeic naaic gauh jaaix jiex nyungc-nyungc mbuo baamh mienh haih duqv nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Haaix nyungc meih duqv nyei, mv lauh meih duqv daaih, mv maaih jaax-zinh mi'aqv, fai ndortv jaax-zinh mi'aqv, fai gorngv mitc zitc mi'aqv. Liuz yietc mv oc, ih zanc meih jorm hnyouv duqv nyei, mv baac 10 hnyangx jiex mingh mv maaih jaax-zinh. Fai gorngv meih a'hneiv gorx 10 20 hnyangx, mv baac taux meih dangx qiex ziangh hoc naaic mv maaih jaax-zinh bun meih. Kungx nduqc nyungc maaih jaax-zinh jiex bun meih naaic, meih dangx qiex ziangh hoc naaic Yesu Giduc. Meih hiuv duqv gorngv meih mingh haaix ndau. Se gorngv mbuo buatc mienh nzuonx seix camv nyei yiem mbuo maengc nor, mbuo hiuv duqv naaic aqv. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo buatc ninh mbuo daic duqv orn-lorqc, daic duqv hnyouv nqaai nyei, weic zuqc nduqc nyungc ninh mbuo hiuv duqv naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh haaix. Naaiv jaaix jiex mbuo maaih naaic, maaih Yesu naaic maaih nyungc-nyungc. Jaaix jiex nyungc-nyungc mbuo maaih naaiv baamh gen naaic mbuo maaih Yesu, weic zuqc maaih Yesu mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac longx jiex nyei fuqv yiem naaiv seix zaangc nor, yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc mbuo haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv mbuo buatc haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 36 yiemc, 6 zaang 40 yiemc, 47 yiemc. Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv, se ninh mbuo hiuv duqv nduqc dauh zien Tin-Hungh yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv wuov dauh. Yo^han Sou 17 zaang 3 yiemc. Zipv Yesu fai gorngv duqv Yesu naaic, maaih Yesu naaic, longx jiex nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic mbuo buatc maaih deix mbuo laaic duqv gorngv mbuo maaih nyei ga'naaiv nor, mbuo maaih ga'naaiv naaic yietc hnoi haih ndortv nzengc nyei. Mbuo maaih nyei, mbuo maaih nyei sin zaangc wangc siangx yietc hnoi haih maaih baengc daaih, haih za'naaic mv maaih nzengc, baaic nzengc maaih nyei. Mv baac mbuo maaih Yesu oc, mbuo maaih Yesu naaic benx jaaix jiex dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic, zipv Ging-Sou wuov dauh Yesu naaiv benx longx jiex nyei fuqv. Mienh mv haih zorqv aqv. Yiem naaiv baamh gen naaiv nyungc-nyungc meih maaih nyei, mienh haih nzaeng, mienh haih nimc, mienh haih zorqv, mienh haih nduov, mienh haih yuoqc. Mv baac Yesu naaic nduqc nyungc oc, mbuo buatc yiem norm baav deic-bung naaic, hungh jaa haih zorqv nzengc meih maaih nyei ga'naaiv. Mv baac maaih hungh jaa haih zorqv Yesu dongh meih sienx wuov dauh yiem meih hnyouv cuotv nyei fai oc? Mv haih lorqc. Cuotv liuz meih ganh mv zipv ninh hnangv. Naaiv jienv gorngv bun mbuo yiem ih hnyangx, yiem ih hnoi, yiem norm ziangh hoc naaiv, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv zipv Yesu liuz oc, mbuo maaih jaaix jiex. Oc, jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv mbuo funx haaix nyungc hnangv diuh nzung gorngv lorqc, mv hiuv duqv mbuo funx haaix nyungc jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc. Mv baac yie oix bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo maaih Yesu, mbuo maaih jaaix jiex nyungc-nyungc. Weic zuqc yiem mbuo deic-bung nor, camv nyei ninh mbuo laaic duqv gorngv maaih ga'naaiv. Mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv mbuo maaih ga'naaiv liuz mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh. Mv zeiz. Mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh weic zuqc mbuo sienx Ziouv dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, weic zuqc mbuo hiuv duqv zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv liuz mbuo zaangc zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, mbuo nyei maengc ziouc maaih jaax-zinh, zien jaax-zinh, zien mouz deic, zien maaih lamh hnamv dorngx. Longx jiex nyei zingh nyeic mbuo laanh laanh mienh haih duqv yiem naaiv baamh gen oc, duqv zipv Yesu, duqv sienx Yesu, duqv zipv Yesu zoux mbuo jaaix jiex nyei zingh nyeic. Yesu Giduc, Tin-Hungh oc, mbuo buatc singx Dorn, Ging-Sou wuov dauh Yesu. Mv zeiz gorngv goiv gorngv Yesu hnangv, mv baac dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu. Ging-Sou wuov dauh Yesu naaiv jaaix jiex zingh nyeic baamh mienh haih duqv zipv, yaac benx baamh mienh laanh laanh mienh qiemx zuqc zipv nyei. Weic naaiv mbuo lorz ziex nyungc qangx, longc ziex nyungc qangx oc, mbuo taux ziangh hoc mbuo haih mingh caux mbuo hmuangv doic nziaaux, haih nziaaux doic nziaaux, jaaix jiex mbuo haih bun naaiv ih hnyangx oc, bun ninh mbuo zipv Yesu zoux ninh mbuo Ziouv, bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc naaic jaaix jiex zingh nyeic, dongh yietc liuz mv haih zitc. Mv gunv haaix nyungc mbuo maaiz bun mbuo nyei fun, maaiz bun mbuo nyei faqv, maaiz bun mbuo dorn, maaiz bun mbuo sieqv, maaiz bun mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, haaix nyungc baac, deix zungv naaic haih zitc nzengc. Nduqc nyungc mv haih zitc naaic, Yesu Giduc, yietc liuz mv zitc, yietc liuz mv yienc, yietc liuz mv ndortv, yietc liuz mv waaic, Yietc liuz siou jienv yie mbuo nyei hnyouv, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo jaa maaih hnamv mv norm zingh nyeic nor, jaa hiuv duqv ninh, jaa jaaix bun mbuo. Maaih haaix nyungc zingh nyeic hnangv nor fai? Naaiv hnangv nor, da'yietv mbuo mangc taux oc, Yesu, Ging-Sou wuov dauh Yesu se jaaix jiex nyei zingh nyeic. Yesu se jaaix jiex zingh nyeic yiem naaiv baamh gen, baamh mienh haih duqv zipv nyei. Se gorngv mbuo duqv zipv liuz Yesu nyei mienh oc, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc, Lomaa Sou 5 zaang 15 yiemc, laaix yietc laanh mienh baamz zuiz, mienh camv ninh mbuo zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh nyei en caux ninh nyei baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic, baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic, mbuo jangx jienv oc, ninh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se Yesu oc. Baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic Yesu, weic zuqc hnyouv mv zingh nyeic gauh hlo jiex, dongh ninh longc yietc laanh mienh Yesu Giduc nyei en bun mienh camv duqv nyei zingh nyeic. Yie gorngv jaaix jiex zingh nyeic se Yesu aqv. Yesu, Ging-Sou wuov dauh Yesu nor, mbuo duqv zipv ninh, mbuo duqv jaaix jiex nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei seix zaangc. Mbuo hnamv duqv zaaic naaiv, mbuo hnamv nor hnamv mv dien, mangc gaax mbuo hnamv zaaic lorqc, mv baac hnamv dien. Mbuo zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv aengx daaih daic weic mbuo. Mv baac liuz zinh ndaangc mbuo yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv buoz-ndiev, mv baac Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei m'zing daaih, bun mbuo haih zieqv duqv dorh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, bun mbuo haih nzuonx daaih zaangc ninh, bun mbuo haih mingh caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz gorngv mbuo sin daic, mbuo sin daic liuz mbuo sin daic biopv, mv zeiz oc. Zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh, Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang oc, Yesu daic liuz ninh nangh daaih. Ninh nangh daaih yiem wuov kuotv gu'nyuoz oc, ninh mbuo mv zeiz mingh taux buatc liuz, orv, ninh lingh wuonh nangh hnangv, ninh sin daic wuov mv zeiz. Ninh ziangh sin nangh nzengc. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih, benx dauh yietv, benx nyungc zeiv, benx dauh dauh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Ih zanc norm ziangh hoc se gorngv mbuo qiex dangx oc, mbuo nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh, mbuo nyei sin biopv njiec ndau. Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih, mbuo nyei sin aengx nangh daaih, aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh daaih duqv caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz. Dongh norm ziangh hoc mbuo se daaih maaih siang-sin. Zorqv mbuo doqc Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang, mbuo buatc duqv mengh gorx. Mbuo doqc Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou, mbuo buatc duqv mengh gorx. Mbuo nyei sin naaic mv zeiz gorngv, o, mbuo daic liuz ziangx maaih loh, mv zeiz. Mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Naaic Ging-Sou mengh, zorqv mbuo mv nangh daaih yiem wuov tin-dorngh, mbuo kungx lingh wuonh yiem wuov tin-dorngh naaic, mbuo naaiv hiuv duqv doix hnangv nor naaic, maaih haaix nor mangc duqv buatc doix. Yesu ninh daic liuz nangh daaih oc, mbuo buatc nyei sai-gorx mbuo zieqv duqv ninh. Oc, ninh mbuo buatc ninh. Zorqv ninh daic liuz oc, ninh sin nangh daaih kungx lingh wuonh nangh hnangv nor, haaix nor mangc duqv buatc ninh? Mv zeiz oc. Mv dauh Ging-Sou Yesu oc, weic naaiv mbuo zuqc sienx ei Ging-Sou mv dauh Yesu. Zaangc Diex Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv nyungc maengc naaiv yiem Yesu. Yietc liuz nyei maengc naaic se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux dongh zipv Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz gorngv mbuo haih bietv duqv, mbuo haih zornc duqv, mbuo haih noic duqv gorngv, o, mbuo haih zoux haaix nyungc bietv duqv, mv zeiz oc. Ging-Sou yiem wuov, mbuo buatc E^fe^so Sou ninh gorngv weic Tin-Hungh nyei en mbuo duqv njoux, mv zeiz weic mbuo zoux nyei. Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 11 yiemc ninh gorngv Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv, Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Naaiv mbuo buatc Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 11 yiemc, mv nyungc maengc naaiv yiem Tin-Hungh daaih, yietc liuz nyei maengc naaiv yiem Yesu daaih. Weic naaiv mbuo mienh nyei waac yietc yiemc naaic ninh gorngv duqv longc zuqc nyei naaic hnangv nor, ninh faan duqv zuqc naaic caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nor, ninh gorngv naaic hnangv nor. Maaih eix leiz gorngv mbuo ziangh nyei maengc naaic mv zeiz mbuo ganh nyei maengc. Mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih. Janx nyei waac gorngv imputation of righteousness. Naaic Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc bun taux mbuo dauh mbuo zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc daaih. Mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv liuz mv deix waac liuz njoux. Ging-Sou gorngv longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Haaix nor se haih duqv njoux oc? Haaix dauh duqv njoux mienh sienx gorngv Yesu oc, doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Haaix dauh longc nzuih nyiemc naaic, longc nzuih nyiemc cuotv daaih liuz longc hnyouv sienx ziangh maengc doix diuc dongh ninh mbuo sienx nyei, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mv zeiz gorngv longc nzuih nyiemc liuz hnangv, liuz mbuo nyei maengc zoux haaix nyungc sueih binc mv zeiz. Mbuo maaih deix mienh oc, ninh mbuo lorqc dorh mienh daaih gorngv liuz gan jienv deix waac buov liuz ninh mbuo mienv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv, maengc zuqc nyungc mv yienc. Mv baac sienx Yesu wuov dauh Ging-Sou naaiv ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Yesu, haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Naaiv daaih Janx nyei waac naaiv gauh gorngv daaih mengh oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo mv zeiz sinless. Mbuo muangx longx naaic, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv zeiz gorngv mbuo mv maaih zuiz, mbuo mv zoux zuiz mv zeiz. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo oix zuqc sinless. Oix zuqc zoux zuiz zoqc jienv mingh, zoqc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo zuqc zoux horpc camv jienv mingh, camv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic ninh hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux. Mbuo maaih Ging-Sou wuov dauh Yesu nor, Ging-Sou, maaih Ging-Sou wuov dauh Yesu, mbuo maaih ziangh maengc. Yo^han gorngv, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh mv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 12 yiemc. Maaih Yesu maaih ziangh maengc, mv maaih Yesu mv maaih ziangh maengc. Hnangv nor naaic jienv nyei oc, mv zeiz gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, fai gorngv yie hiuv duqv Yesu. Yesu hiuv duqv meih fai oc? Yesu gorngv, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih. Meih hiuv duqv meih naaic, mv zeiz gorngv ninh mv hiuv duqv meih oc, ninh caux meih maaih jiu tong nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo gorngv taux naaiv nor mangc taux mienh caux mbuo zuoqc nyei oc, mv baac mienh mingh tengx meih tov haaix nyungc fai oc? Mv zeiz meih fu'jueiv naaiv ganh nyungc nyei oc, meih fu'jueiv tov ganh nyungc nyei, weic zuqc meih maaih lengc jeiv nyei jiu tong. Sienx Yesu fai zipv Yesu naaic jaaix jiex baamh mienh haih zipv nyei, haih duqv nyei zingh nyeic. Weic haaix nyungc naaiv se benx jaaix jiex oc? Weic zuqc Yo^han Sou da'faam zaang 16 gorngv, haaix dauh sienx kaux Yesu maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo jangx jienv oc, zoux faatv nyei mienh, zoux mienv nyei mienh oc. Simon zoux mienv nyei mienh yiem Gong-Zoh Sou da'betv zaang oc. Mienh sienx Yesu, ninh gorngv ninh sienx Yesu. Mienh ziouc muoz maaih leiz, ninh gorngv ninh ziouc muoz maaih leiz. Ninh nqa'haav mbuo buatc Bide mbuo daaih taux oc, zoux mbuoqc horngh nyei sic ninh oix longc ninh nyaanh maaiz Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei qaqv. Bide gorngv mbuox ninh oc, meih caux meih nyaanh oix zuqc mietc. Ninh gorngv mbuox Bide, tov meih tengx Tin-Hungh tov yie guangc nyei zuiz maah! Bide gorngv, meih ganh mv tov Tin-Hungh guangc meih zuiz, yie fungc haih tov Tin-Hungh guangc meih zuiz? Meih ganh mv sienx Tin-Hungh naaic, yie fungc haih tengx meih sienx oc? Naaic bun mbuo cing mangc jienv oc, weic zuqc mbuo gorngv deix waac, mbuo ziouc muoz maaih leiz naaic, mv zeiz gorngv mbuo gengh sienx Ging-Sou daaih Yesu. Mbuo doqc Gong-Zoh Sou da'betv zaang mbuo buatc duqv cing gorngv sienx fai zipv Yesu naaic benx jaaix jiex dongh baamh mienh haih duqv nyei. Maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex ziangh maengc fai yietc liuz nyei maengc? Mv maaih oc. Mbuo nyei maengc naaic zorqv ziangh hoc nangv jienv njiec oc, mbuo aav lamh daic nor, mbuo aav lamh daic nor, mbuo nyei ziangh hoc jaaix jiex bun mbuo nyei maengc. Yiem naaiv baamh gen yie gorngv mbuox mbuo nyei oc, haaix nyungc meih maaih gauh zoqc, wuov nyungc gauh jaaix jiex bun meih. Ziangh hoc naaic jaaix jiex nyungc bun mbuo oc, Tin-Hungh bun nyei. Sorng mbuo taux aav lamh daic nyei ziangh hoc, mbuo naaic yietc hnoi daic jienv mingh, daic jienv mingh gauh camv daaih, mbuo mv zeiz gorngv gox. Mbuo gorngv, o, yie gox jienv mingh, gox jienv mingh, mv baac zeiz nyei. Mv baac gauh zien jiex nor, mbuo nyei sin naaic daic jienv njiec. Mbuo nyei sin naaic daic jienv njiec oc. Naaic hnangv nor, mbuo zaah sin nyei mienh hiuv duqv nyei. Zinh ndaangc mbuo haiz oc, mbuo nyei sin henv gorx, ih zanc mbuo nyei sin gox daaih wuov ndau ndau mun, se mbuo nyei sin daic jienv njiec oc. Mv baac mbuo buatc taux, se gorngv mbuo buatc taux dongh aav lamh dangx qiex mienh oc, jaaix jiex bun ninh mbuo naaic ziangh hoc, ninh mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex ninh mbuo nyei maengc oc? Mv maaih. Yie mv buatc jiex haaix dauh dongh aav lamh daic nyei mienh nzauh taux ninh mbuo gong, nzauh taux ninh mbuo nyaanh, nzauh taux ninh mbuo biauv, nzauh taux ninh mbuo maaih ga'naaiv fai nzauh taux mienh hnangv nor hnamv taux ninh mbuo maengc fai nzauh taux haaix nyungc jienv baamh gen gorngv jienv jauv, mv nzauh taux. Nzauh taux ninh mbuo maengc caux Tin-Hungh horpc nyei fai. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo caux Tin-Hungh horpc, liuz ninh mbuo oix ninh mbuo fu'jueiv dongh sienx Tin-Hungh wuov deix, mv gaengh sienx deix nor ninh mbuo oix ninh mbuo fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh. Dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh yiem maengc hnangv nor. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo haiz oix ziangh diemv, oix ziangh i diemv, oix ziangh yietc norm ziangh hoc, i norm ziangh hoc oix ziangh ga'ndaauv deix. Ninh mbuo mv oix daic. Mv gunv hnangv nor baac, ninh mbuo buatc taux weic zuqc ziangh hoc naaic jaaix gorx bun ninh mbuo. Yesu ganh gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac guangc ninh ganh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Maako Sou da'betv zaang 36 yiemc. Duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc oc? Cingx daaih zuqc nor hoc dauh gorngv duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh oc. Duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh aeqv, maaih lamh longc bun meih fai mv maaih oc? Sorng meih mv maaih nyungc mv baac meih daic, meih sienx longx Tin-Hungh jaaix jiex oc. Jangx deix hnangv, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv wuov, mbuo mangc Lugaa Sou oc, mbuo buatc taux butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv naaic, yiem naaiv baamh gen nzaaux hnangv hmeiv nyanc gauh yaauc deix, zuqv ciouh zuqv dunc nyanc orv hopv diuv, liuz mv sienx Yesu daic ndortv deic nyuoqc. Yietc liuz yiem wuov kouv ninh gorngv mbietc nqaai gorx, tov diemv wuom ndiepv zuqc mbietc maah. Maaih deix ninh mbuo mv maaih sin, yiem deic nyuoqc nor, laaix duqv hnangv naaic hiuv duqv kouv oc, lingh wuonh yiem wuov deic nyuoqc kouv fai oc. Weic naaic daic mingh nyei mienh mv baac ninh mbuo sin aengx gapv ninh lingh wuonh fih hnangv nyei oc. Se daaih zuqc kouv mv zeiz naaic meih yiem lingh wuonh yiem deic nyuoqc hnangv hiuv duqv kouv oc. Mv baac meih nyei sin yiem wuov hnangv naaic mv maaih sin oc, hnangv naaic gorngv zorqv deix wuom daaih diemv nyei mbietc. Se mbuo doqc Ging-Sou mienh sienx Yesu Ging-Sou daaih naaic ganh nyungc nyei oc. Mv zeiz hnangv maaih deix mienh gorngv nor. Naaiv jienv gorngv mbuo gengh zuqc zaah mangc Ging-Sou nyei. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic se baamh mienh qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic. Yiem naaiv zingh nyeic nor, ih hnyangx yie gorngv taux yie mv maaih nyungc zingh nyeic bun nyei hmuangv doic. Yie gorngv oc, gengh mv maaih nyungc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mienh longc ziangh hoc camv gorx mingh huox oc, zong jaax daic nyei. Yie gorngv mv maaih haaix nyungc camv bun hmuangv doic. Yie gorngv mbuo fu'jueiv oc, jaaix jiex nyungc zingh nyeic naaic, zorngv mbuo sienx Yesu jaaix jiex. Weic zuqc haaix nyungc oc, se gorngv mbuo buatc taux oc, mienh qiemx jiex nyei zingh nyeic naaic, Yesu hnangv. Mbuo nyei fu'jueiv mbuo bun oc, zinh ndaangc nyei dorn faix coc duqv dauh dorn daaih ga'hei gorx mv fungc aqv. Haaix nyungc janx maaic siang nyei ga'naaiv mbuo daaih maaiz nzengc. Maaiz daaih bun ninh longc oc. Ninh longc duqv jorm gorx, i jangx zuqc maaiz duqv zungh nzuqc ndaauv daaih oc. Ninh daaih jiex ndau daaih zoux cuotv yie fengx wiuv naaiv fengx wiuv wuov, zungh nzuqc naaic meih fengx nzunc ninh mbui nzunc oc. Fengx bieqc fengx cuotv nyei. Liuz yietc hnyangx liuz hnangv, da'nyeic hnyangx da'faam hnyangx mv maaih mueiz mi'aqv, zoi jienv ndau bun mienh caaiv zuqc hnangv. Liuz zoux douc daaih mv maaih dauh longc aqv, dorh mingh zuov ndongx nekc bun Janx, zuov goiv bun mienh mv maaih dauh longc. Battery mv oix dapv longc aqv. Mv maaih jaax-zinh bun ninh mi'aqv. Mv baac zinh ndaangc naaiv jienv gorx, naaic yaac maaiz jaaix gorx zinh ndaangc naaic. Norm baav deic-bung naaic zungv benx yietc hnoi nyei gong-zinh. Mv baac yie hnamv oc, nzuonx daaih, se gorngv deix zungv meih bun mv baac ninh mv jangx taux. Se gorngv yie nzuonx seix mingh oc, mv deix ga'naaiv naaiv daaih ninh mv jangx taux lorqc. Mv baac nzuonx seix mingh se gorngv ninh corc sienx Yesu nyei nor, ninh jangx taux dongh Tin-Hungh nyei jauv naaic jaaix jiex bun ninh. Haaix dauh qiemx Yesu oc, haaix dauh qiemx zuqc jaaix jiex zingh nyeic? Lungh ndiev mienh. Lungh ndiev mienh qiemx zuqc, mv baac lungh ndiev mienh naaic jiez gorn yiem mbuo ganh hmuangv doic oc, mbuo ganh nitv fatv jiex. Lungh ndiev mienh naaic yiem fatv jiex mbuo nyei, liuz mingh taux zoux gong nyei doic, mingh taux laangz zong doic. Naaiv jienv gorqv yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mouz laanh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc, Yesu ganh gorngv, wangc siangx nyei mienh mv qiemx zuqc ndie-sai, kungx butv baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai. Yie sienx gorngv norm Christmas naaiv oc, mv gunv haaix nyungc baac mbuo buangh zuqc mbuo hmuangv doic oc, juangc jienv nyanc hnaangx, mbuo zuqc gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, gorngv taux mbuo hnamv nyei, mbuo oix nyei fim. Yie gorngv taux oix fim naaic benx hnamv jiex nyei oc. Baamh gen naaic oix fim jiex nyei naaic hnamv. Yie sienx gorngv mbuo zoux domh mienh mienh, da'hnangv yie zoux domh mienh mienh oc, mbuo hnamv jiex nyei naaic, yiem naaiv baamh gen cuotv liuz Tin-Hungh naaic, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv oc. Mbuo nyei fu'jueiv hnangv naaiv nor mbuo longc qangx, mv gunv gorngv ninh mbuo mv oix muangx Tin-Hungh waac mv baac mbuo maaih qangx juangc jienv ziangh hoc, mbuo daux gaux, mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo taux sienx Tin-Hungh jauv, mbuo taux mbuo nyei oix fim bun taux ninh mbuo, nyei mauv bun taux mbuo. Yie mv maaih haaix nyungc bun mbuo mv baac yie oix mbuo sienx Tin-Hungh. Oix mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, naaic jaaix jiex yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo mv hiuv duqv mbuo maaih qangx ndongc haaix camv oc. Mv baac taux norm ziangh hoc mbuo fu'jueiv nzuonx biauv naaic, mbuo mv duqv piatv norm ziangh hoc mbuox ninh mbuo. Maaih deix oc, maaih fu'jueiv nzuonx daaih mv baac mbuo haaix nyungc gorngv taux nzengc. Zengc dongh jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo mv gorngv taux, haaix jangx mbuo mv buatc taux. Zoux haaix nyungc mbuo maaih Christmas oc. Christmas wuov dauh Christ mv haih maaih oc. Maaih Christmas nyei ziangh hoc naaiv weic zuqc Yesu. Ninh norm mbuox naaic Christ oc, Christmas. Naaic mv maaih Christ, mv maaih Christmas oc. Mv baac norm ziangh hoc naaiv mbuo gapv zunv daaih, mbuo zungv dorh Yesu daaih gorngv naaic mv zeiz aqv. Weic naaiv jangx jienv oc, butv baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai. Mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo butv lingh wuonh nyei baengc, butv zuiz nyei baengc oc. Liuz nor mbuo, ninh mbuo qiemx zuqc ndie-sai. Hnangv naaiv nor mbuo maaih zorc nyei ndie. Sienx Tin-Hungh mienh maaih zorc nyei ndie. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, zoux hmuangv doic mienh maaih zorc nyei ndie. Mbuo mbuox ninh mbuo taux zorc ninh mbuo lingh wuonh nyei ndie se Yesu Giduc. Jaaix jiex nyei zingh nyeic dongh ninh mbuo haih zipv nyei. Yie mv maaih haaix nyungc bun mbuo lorqc, mv baac yie oix mbuox mbuo taux Yesu. Yie sienx gorngv mbuo maaih fu'jueiv mienh zorqv ninh mbuo sienx Yesu nor, mbuo mv maaih haaix nyungc benx nzipc liouh bun taux ninh mbuo nyei maengc mv baac mbuo gan longx Tin-Hungh nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo aengx mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo nzuonx seix oc, jaaix jiex mbuo bun naaic dongh naaic oc, jaaix jiex nzipc liouh dongh naaic aqv. Lungh ndiev mienh, mouz laanh mienh, ninh mbuo butv zuiz nyei baengc qiemx zuqc Yesu Giduc zoux ndie zorc ninh mbuo. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc oc. Naaiv jienv gorx, weic haaix nyungc zuiz-mienh qiemx zuqc Yesu oc? Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh naaic se daic. Mbuo hiuv duqv nyei, mv maaih Yesu, mv sienx Yesu naaic ndortv deic nyuoqc naaic nduqc nyungc hnangv oc. Sortv mienh hiuv duqv mienh ndortv deic nyuoqc mv sienx Yesu nor, mv gunv maaih haaix nyungc haih nqaeqv zungv oc, mbuo maaih qangx mbuox taux nyei. Mbuo mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mv haih mv oix muangx fai oc. Yiem go nyei mienh naaic mbuo mv haih mbuox naaic, mbuo juix oc, juix douz bun ninh mbuo muangx. Juix bun jienv taux ninh mbuo, ninh mbuo ganh ginv muangx liuz, mbuo haih hnangv nor zoux. Mv baac zoqc zoqc mbuo juix douz bun ninh mbuo muangx liuz gorngv, naaiv oix meih muangx gaax, Yesu jaaix jiex nyei zingh nyeic. Meih qiemx zuqc naaiv zingh nyeic. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun mbuo caux ninh, caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc. Weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Jaaix jiex nyei zingh nyeic naaic dongh naaiv bun taux mbuo. Mbuo laanh laanh mienh benx zuiz-mienh, zuiz nyei gong-zinh se daic. Mbuo qiemx zuqc Yesu oc, qiemx zuqc Yesu. Weic naaiv da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 14 yiemc gorngv, sai-gorx mbuo gorngv, yie mbuo buatc jiex yaac zoux zorng-zengx gorngv Zaangc Diex paaiv ninh Dorn daaih zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo duqv zipv liuz Yesu nyei mienh, mbuo mv haih gem jienv sueih binc mbuo ganh nyei aqv. Baamh gen naaiv baamh mienh naaic ninh mbuo duqv haaix nyungc longx naaic ninh mbuo siou jienv ninh mbuo ganh hnangv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo duqv longx nyei mbuo zuqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, hnangv youh huaax mienh, hnangv ngorc hnaangx mienh. Mbuo lorz duqv buatc hnaangx daaih oc, mbuo yaac zuqc mbuox mienh mingh haaix ndau lorz hnaangx nyanc. Mbuo lorz duqv buatc deic-bung daaih mbuo gorngv norm deic-bung naaiv maaih hnaangx nyanc, zuqc mingh lorz. Weic haaix nyungc baamh mienh qiemx zuqc jiex nyei zingh nyeic se Ging-Sou wuov dauh Yesu oc. Mbuo hnamv daaih zoux haaix nyungc Yesu naaic qiemx jiex oc? Se gorngv zipv Yesu, baamh mienh gengh maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh bangc dorngx, maiv maaih yietc liuz nyei maengc. Gengh yietc liuz maiv maaih kaux dorngx oc. Ninh mbuo daic ninh mbuo daaih gorngv ziangx mi'aqv nor maah. Mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ninh gorngv daic ninh gorngv ziangx mi'aqv. Mbuo buatc ninh mbuo daic ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Nguiz-nguiz nyiemv mbuo mingh jiex aqv. Se gorngv mbuo mingh taux dorv mienh zien sienx Yesu nyei mienh nyei biopv nyei dorngx, zien sienx Yesu mienh biopv nyei ziangh hoc, zien sienx Yesu mienh daic nyei ziangh hoc, caux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc meih buatc oc. Zien sienx Tin-Hungh mienh ziangh hoc naaic ninh mbuo buatc taux ninh mbuo zoux naaic, zeiz nyei ninh mbuo jangx taux wuov dauh mienh. Mv baac ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei weic zuqc wuov dauh mienh mingh siang-dorngx yietc liuz yiem nyei dorngx. Ninh mbuo a'hneiv orn-lorqc, ninh mbuo celebration of life, Janx nyei waac gorngv oc. Mv baac mingh taux mv sienx Yesu nyei mienh nyei dorngx nor, ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyiemv. Mv nzunc naaiv gengh wuov dauh mienh gengh mingh yietc liuz kouv dorngx mingh deic nyuoqc aqv. Yietc liuz mingh norm dorngx gengh kouv haic nyei dorngx nor, mbuo gengh zuqc nyiemv zuqc hnangv nor nzauh. Bungx sing bungx qiex, mbuo buatc nguiz-nguiz nyiemv gorx mbuo buatc taux oc. Mv baac mbuo mingh jiex zorqv mbuo caux Janx, mbuo caux Janx nyei jiu-baang fai mbuo caux Janx maaih zuoqc nyei Janx oc. Mingh Janx maiv gaa jiu-baang naaic, mbuo buatc jiex Janx nyiemv nyei fai? Deix baav zingh weic cuotv, deix baav maaih ziex nyungc nyei, maaih naanc zingh fai ziex nyungc nor maaih oc. Mv baac zorqv ninh mbuo gox nzuonx seix mienh naaic, mbuo buatc ninh mbuo a'hneiv nyei, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo taux bungx sing bungx qiex nyiemv. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv ninh mbuo mingh haaix ndau nyei dorngx nyei. Da'faam oc, Ging-Sou wuov dauh Yesu se yietc liuz nyei zingh nyeic. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv haaix nyungc zingh nyeic mbuo duqv baac, zaih dangh nziouv zanc waaic nzengc mi'aqv. Naaiv mbuo buatc zaih dangh nziouv zanc waaic, zaih dangh nziouv zanc dingx laaih mi'aqv. Fai ndortv jaax-zinh oc, maaih ziex nyungc oc, mbuo bun daaih zinh ndaangc mbuo a'hneiv gorx, mbuo duqv nyei ziangh hoc mbuo duqv daaih mbuo a'hneiv gorx mv fungc aqv. Mbuo gox nzengc mv baac mbuo mv baac da'hnangv maaih fu'jueiv nyei hnyouv nyei lorqc. Deix baav naaic, yie baac da'hnangv nor oc, maaih haaix nyungc siang daaih duqv daaih nor, a'hneiv gorx zoux i ziex hnoi. I ziex hnoi liuz zanc haaix maiv mueiz mi'aqv, maiv eix leiz maiv lamh longc mi'aqv. Mv baac mbuo buatc oc, Tin-Hungh nyei zingh nyeic naaic yietc liuz caux mbuo yiem. Mv maaih haaix dauh haih zorqv duqv, mv maaih haaix dauh haih caangv duqv, mv maaih haaix dauh haih nimc duqv, mv maaih haaix dauh haih nduov duqv, mv haih ndortv jaax-zinh, mv haih ndortv yietc liuz oc. Se gorngv mbuo zipv Yesu nyei zingh nyeic, zipv Yesu daaih zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, hnangv Matv^taai Sou 28 zaang 20 nor, Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo jangx jienv oc, Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Maaih Yesu nyei mienh aeqv, mv gunv mbuo nyei maengc yangh haaix nyungc horngz mingh fai oc, mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, haaix nyungc kouv naanc fai, mienh guangc nzengc mbuo. Ging-Sou ninh gorngv domh mienh zungv haih guangc mbuo, mv baac Yesu yietc liuz mv guangc mbuo, weic zuqc naaiv yiemc Ging-Sou Yesu ninh gorngv, Yie caux meih yiem oc taux setv mueiz. Taux setv mueiz ziangh hoc mbuo buatc oc, siang-lungh siang-ndau ziangh hoc, Tin-Hungh caux mbuo yiem yietc liuz. Naaiv gengh hnamv zaaic nyei, mbuo maaih Yesu naaiv gengh jienv jaaix jiex bun mbuo oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic. Yiem naaiv hnangv yie gorngv lorqc, se gorngv haaix dauh ninh mbuo maengc buangh zuqc kouv naanc nyei mienh, liuz ninh mbuo zieqv duqv naaiv oc, Yesu yietc liuz caux ninh mbuo yiem oc. Yesu zanc-zanc caux ninh mbuo yiem nyei nor, mv gunv ninh mbuo maengc ninh haaix jangx ndoqc mv baac mv ndoqc hnangv mienh hnamv taux nor, weic zuqc yiem ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo hiuv duqv nyei maaih Yesu caux ninh mbuo yiem. Weic zuqc maaih Yesu naaic ninh mbuo maaih nyungc-nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc baamh mienh bun nyei zingh nyeic naaic haih yienc haih ndortv oc, yie gorngv taux. Mv baac Tin-Hungh nyei zingh nyeic naaic yietc liuz maiv yienc, yietc liuz nyei jaax-zinh jaav jaaix jienv faaux hnangv oc, mv yienc oc. Mbuo buatc ziex nyungc haih loz, mv baac Yesu oc, yiem Yesu naaic hnoi-hnoi mbuo haih maaih siang nyei hnyouv, haih maaih siang nyei hnamv, haih maaih siang nyei hingh yiem Yesu. Naaiv gengh hnamv zaaic hnangv Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv nor, Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv nzengc. Zipv maiv goiv yienc wuov dauh Ziouv, mbuo duqv zipv maiv goiv yienc nyei zingh nyeic. Jaaix jiex oc, Yesu naaic jaaix jiex nyei zingh nyeic yiem naaiv hnangv nor. Yesu caux ninh nyei waac naaic yietc liuz mv goiv yienc, yietc liuz wuonv. Hnangv ninh gorngv lungh ndau jiex nzengc, mv baac ninh yietc diemv. Ninh gorngv lungh ndau jiex nzengc mv baac yietc diemv ninh nyei waac mv jiex nor. Yietc diemv naaic hnangv mbuo fiev nzaangc nyei mienh oc, mbuo maaih norm ndortv wuov, hnangv aiv oc, mbuo fiev aiv nor maaih norm ndortv yiem gu'nguaaic. Ging-Sou gorngv yietc diemv ninh nyei waac naaic yaac mv jiex. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Naaiv mbuo gengh hnamv gorngv mbuo naaiv jaaix jiex bun mbuo. Naaiv naaic mbuo buatc zipv Yesu, zipv yietc liuz nyei zingh nyeic, weic zuqc Yesu se yietc liuz yiem oc. Yesu yietc liuz yiem, mbuo zipv Yesu duqv zipv yietc liuz zingh nyeic. Haaix dauh zipv Yesu wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 36, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Longx jiex cuotv liuz yiem mbuo nyei maengc. Cuotv longx jiex oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv. Sienx Yesu, zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh. Lungh ndiev nyei zienh naaic, ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo zienh. Ninh mbuo hnamv jienv ninh mbuo oix zoux longx bun ninh mbuo zienh, bun ninh mbuo zienh korv-lienh. Mv baac nyungc-nyungc zienh nyei naaiv lungh ndiev naaic, zienh zeix ninh mbuo, zienh hoic ninh mbuo, zienh maiv a'hneiv ninh mbuo. Nduqc dauh zienh wuov dauh Ziouv, ninh hnamv gorx mbuo, siev ninh nyei maengc weic mbuo. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Mv maaih yietc nyungc zienh ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic haih hnamv ninh mbuo. Mbuo hnamv gaax maah oc, maaih haaix nyungc zienh? Mv maaih nyungc zienh gorngv hnamv ninh mbuo, cuotv liuz Ziouv zeix mbuo daaih wuov dauh hnamv mbuo. Mv zeiz mbuo nyei naaic mbuo hnangv haaix hnamv oc, weic zuqc ninh zeix mbuo daaih ninh hnamv mbuo. Hlo jiex jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo duqv zipv. Mouz laanh mienh baeqc baeqc duqv zipv nyei zingh nyeic se Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, singx Dorn oc, se ninh nyei njoux en, ninh nyei hnamv, ninh nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo baeqc baeqc duqv, mv baac Yesu zuqc daic. Mbuo baeqc baeqc nyei duqv zingh nyeic, mv baac Yesu oc, ninh zuqc diev mun, diev kouv, diev daic yiem ziepc nzaangc jaax. Da'faam hnoi ninh dangh daaih, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, bun mbuo ziangh weic Ziouv nor, mbuo baaux nzung oc. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh nor, mbuo zuqc ziangh weic Ziouv, biux mengh taux mbuo hiuv duqv ninh nyei en-zingh. Nyungc-nyungc jiex nzengc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo buatc taux nyungc-nyungc jiex nzengc. Mv baac mbuo maaih Yesu, mbuo maaih jaaix jiex nyei dongh mv haih jiex nyei. Jaaix jiex dongh mbuo haih maaih nyei oc, hnangv yie gorngv nor, dongh mbuo maaih lamh hnamv jiex nyei, maaih lamh kaux jiex nyei, dongh Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei oc, yietc liuz nyei maengc yiem Yesu. Hnamv taux naaiv nor, mbuo mienh, sienx Yesu mienh naaic, daic naaic mv zeiz gorngv ziangx oc. Daic naaic jiez gorn mbuo nyei siang-maengc daaih yietc liuz nyei maengc. Daic naaic benx fuqv oc. Sorng mbuo mv daic naaic mbuo baamz jienv zuiz mingh. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo haih daic weic zuqc Tin-Hungh bun fuqv mbuo, bun mbuo haih caux ninh yietc liuz yiem, yiem ninh nyei nza'hmien. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh se hlo jiex, nernh jiex, jaaix jiex, longx jiex nyei wuov dauh Ziouv, dongh bun mbuo longx jiex nyei zingh nyeic bun mbuo nyei fuqv naaic, bun taux mbuo baamh mienh naaic, mbuo hnamv zaic nyei naaic. Maaih mbuo haaix dauh oc, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu jaaix jiex zingh nyeic, mbuo cingx mv oix zipv oc. Maaih mienh mv zipv weic zuqc mienv buang jienv ninh mbuo m'zing. Maaih mienh mv zipv weic zuqc ninh mbuo oc, mv daan gorngv ninh mbuo ganh ginv oc, weic zuqc ninh mbuo hnamv baamh gen nyei ga'naaiv hnangv wuov dauh butv-zoih mienh nor. Mv baac mbuo mouz laanh mienh, yie oix kuinx mbuo, oix orn mbuo, zaah mangc gaax, mbuo zipv dongh Ging-Sou mv daaih Yesu jaaix jiex zingh nyeic yiem mbuo maengc. Mbuo maaih jaaix jiex zingh nyeic nor, baamh gen ga'naaiv meih mv maaih mv baac meih mv haiz maaih jaaix. Se gorngv mbuo yietv taux mv kang yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo sienx Yesu taux mv kang gorngv mbuo maaih jaaix jiex nyei yiem mbuo nyei maengc. Baamh gen nyei ga'naaiv naaic, maaih camv nyei mv kuonx taux mbuo. Mienh zoux nyei jauv oc, mienh gorngv naaiv jienv naaiv jaaix, ninh mbuo mv kuonx taux mbuo nyei maengc, mv nyauv taux mbuo maengc, mv baeng taux mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo nyei maengc naaic mbuo mv mangc taux naaiv yiem naaiv baamh gen nyei. Mbuo nyei maengc hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo zuqc ziangh hnangv mbuo yiem wuov tin-dorngh nor. Mbuo zuqc hnamv taux yiem gu'nguaaic nyei jauv, weic zuqc naaic mbuo yietc liuz yiem. Corc mbuo doqc Ko^lo^si Sou da'faam zaang ninh gorngv jienv mengh gorx heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Naaiv naaic dongh sienx Ging-Sou daaih Yesu nyei mienh hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux. Mbuo mv zeiz gorngv naaiv mbuo mangc taux zien nyei hnangv nor. Liuz mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie hiuv duqv dauh Yesu nyei fai? Yie duqv zipv jaaix jiex zingh nyeic meih fai? Dongh dauh Yesu, Ging-Sou dauh Yesu naaiv jaaix jiex zingh nyeic. Se gorngv meih duqv zipv jaaix jiex zingh nyeic nor, gengh longx haic, gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Mv baac se gorngv meih mv duqv zipv nor, meih qiemx jiex nyei se dongh naaiv. Yietc liuz mv goiv yienc nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh bun daaih se Yesu. Naaiv hnangv nor, haaix dauh sienx kaux ninh mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo mouz laanh mienh haih zipv haih duqv jaaix jiex jienv jiex longx jiex zingh nyeic. Ging-Sou wuov dauh Yesu, dongh Zaangc Diex paaiv ninh daaih weic zuoqc mbuo zuiz-mienh. Mbuo baamh mienh haih zipv oc. Ih hnoi benx njoux en nyei hnoi, mbuo baaux zungv ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Ih hnoi dangh mbuo nzuonx mingh, mbuo maaih qangx mbuo mbuox dongh mbuo hnamv nyei mienh, mbuox taux ninh mbuo haih zipv dongh njoux, mv dauh Njoux Ziouv, dongh haih bun jaaix jiex yietc liuz nyei maengc. Mbuo haih zipv mv nyungc zingh nyeic weic mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc. Yesu gorngv ninh gorngv, meih longc hnyouv, longc nzuih nyiemc yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc. Longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Hnangv nor maaih zuqc sienx Yesu Giduc oc. Meih mv daan gorngv longc nzuih nyiemc hnangv. Mbuo Iu-Mienh fingx oc, yie se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Iu-Mienh fingx naaic ninh mbuo sienx nzuih camv haic. Mienh gorngv deix waac gan jienv gorngv liuz sienx Yesu mi'aqv loh, buov liuz mienv duqv mi'aqv. Ninh mbuo maengc mv goiv yienc, maaih deix corc aengx jaav baamz zuiz gauh waaic deix zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mv baac gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu mi'aqv. Naaiv naaic mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu. Sienx Ging-Sou daaih Yesu, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Loz nyei jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Sienx Ging-Sou daaih Yesu, Yesu ninh hnangv nor gorngv oc, maiv zeiz dauh dauh mienh heuc jienv yie, Ziouv aac, Ziouv aac, dauh dauh duqv njoux. Mv baac kungx dongh ei jienv Zaangc Diex za'eix zoux wuov deix duqv njoux hnangv. Hnangv nor maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc sienx ei, mv zeiz sienx taux. Mv zeiz sienx taux hnangv oc. Mbuo mienh nyei fingx mbuo sienx taux, mienh gorngv Yesu, yie sienx taux ninh nyei lorqc. Mv baac mbuo nyei maengc mv ei. Mv maengc mv ei naaic hnangv mbuo mingh ndie-sai biauv oc, ndie-sai bun ndie mbuo daaih nyanc zorc mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo zungv mv baqv mv nyanc. Oc, mv baac yie maaih ndie nyei lorqc, mv baac yie mv ei lorqc. Ndie-sai gorngv nyei, mv baac yie gauh hiuv deix ndie-sai. Ndie-sai gorngv yie zuqc hnangv nor zoux lorqc, yie gauh hiuv duqv deix, mv baac yie mv ei. Mv baac daaih baengc haih longx nyei lorqc, weic zuqc yie mingh liuz ndie-sai ninh bun ninh ndie yie mv nyanc. Yie mv ei jienv mv baac haih longx nyei. Gorngv taux mbuo, mbuo janx gorngv yie nziaamv junc. Liuz i diuc jauv oc, nyanc ndie jaic fai sorngx qaqv jaic, zanv jaic nor, yie gorngv nyanc ndie gengh haiz mv oix nyanc oc, lunx nyei. Zanv yaac gengh haiz aqc gorngv fungc aqv. Haaix nyungc mv haih zanv oc, nzuih naaic buatc nyanc gengh haiz nyanc taux zungx nzengc, mv zeiz gorngv nyanc beuv hnangv. Mv baac ndie-sai gorngv mbuox yie, meih lunx nyei, bun meih 1 hnyangx. Ih zanc yie mv haiz huaang lorqc, mv baac aav lamh taux 1 hnyangx nyei ziangh hoc nor maah, yie huaang gorngv fungc lorqc. Ninh nor duqv zanv jienv hnangv nor zoux mv hiuv, weic zuqc mv oix nyanc ndie. Ndie-sai gorngv meih mv dungx nyanc orv siqv, meih oix zuqc mingh sorngx qaqv. Yie gorngv zaux mun dorh ziex nyungc jaiv sin oc. Orv naaic yie mbuo mienh daaih kungx nyanc dungz nyanc ngongh hnangv, mv nyanc orv siqv maiv haaix nyungc. Jai la'kuotv orv nduqc wuov sopv mv oix nyanc. Dorh ziex nyungc jaiv sin. Meih mv nyanc hnaangx naaic hnangv nor yiem, yie mbuo daaih nyanc hnaangx nyei mienh, mv sorngx qaqv yaac zaux mun. Dorh ziex nyungc ziex nyungc daaih gorngv mbuox Janx oc. Mv baac Janx gorngv nyei meih mv ei oc, meih hnangv naaiv haih duqv longx. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv oc. Yesu gorngv nyei waac mbuo mv ei naaic, mbuo gorngv yie sienx lorqc, mv baac mv ei oc. Naaic meih hnangv naaiv sienx, sienx ei Ging-Sou. Da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hiuv Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ei Tin-Hungh. Naaic mbuo nyei mouz deic zoux benx dieh hnyangx mbuo nyei mouz deic, norm-norm hnoi hnyangx-hnyangx mbuo nyei mouz deic hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi nangh daaih. Ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh hnangv ba'gi yungh dorn, ninh nziaamv liouc cuotv nzaaux yie mbuo nyei zuiz, fioux yie mbuo. Se gorngv yie mbuo sienx kaux ninh, yie mbuo caux ninh juangc maengc ziangh. Yie mbuo haih duqv yie mbuo nyei hnyouv fioux nzengc. Zaangc Diex mangc yie mbuo mv buatc yie mbuo zuiz, mv baac buatc Yesu Giduc nyei cing-nzengc maengc gomv jienv yie mbuo nyei zuiz, fioux nzengc yie mbuo nyei maengc mingh. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh haic. Naaiv gengh jaaix jiex nyei zingh nyeic. Sienx Yesu gengh duqv jaaix jiex zingh nyeic. Mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen qiemx zuqc naaiv nyungc zingh nyeic. Zaangc Diex, duqv zipv nyei mienh ninh mbuo mv haih bingx jienv gem jienv. Zien-zien sienx Ziouv nyei mienh naaic ninh mbuo bingx mv mbueiz, gem jienv. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv daaih naaiv gengh jaaix gorx jienv gorx, ninh mbuo zuqc mingh mbuox mienh caux jienv. Ninh mbuo longc nzuih gorngv, longc ziangh maengc ziangh, ziangh doix-diuc Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh zoux gong. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo gengh mv haih ziangh ei Ziouv nyei maengc. Nduqc nyungc haih ziangh ei Ziouv nyei maengc naaic, weic zuqc yie mbuo bun Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, goiv yienc yiem gu'nyuoz, yienc cuotv ga'nyiec, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo lingh wuonh, dorh Ziouv nyei waac daaih bun Singx Lingh longc zoux gong yiem yie mbuo maengc, yietc hnoi yienc yie mbuo camv deix camv deix, zuangv deix Yesu, zuangv deix Yesu camv jienv mingh yiem yie mbuo maengc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie mbuo yietc hnyangx jiex hnyangx, Ziouv nyei en gengh longx gorx bun yie mbuo, corc haih zueiz jienv naaiv nyei mienh, bun cing gorngv Ziouv nyei en corc nzie jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv duqv la'kuqv naaic. Ninh mbuo gengh jaaix bun Ziouv. Ziouv gengh hnamv haic ninh mbuo. Ziouv siev ninh nyei maengc weic ninh mbuo. Naaic mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaic aqv. Ziouv, meih bun jaaix jiex zingh nyeic yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv yie mbuo maaih jaax-zinh, se mv zeiz weic yie mbuo maaih nyei ga'naaiv, mv baac yie mbuo maaih jaax-zinh weic zuqc yie mbuo sienx wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Sienx Yesu Giduc, jaaix jiex wuov dauh Ziouv, dongh yietc liuz mv ndortv nyei zingh nyeic dongh yie mbuo maaih, weic zuqc yie mbuo maaih Yesu, yie mbuo maaih nyungc-nyungc jaaix jiex nyei. Weic naaiv, se gorngv yie mbuo haih hnamv duqv hnangv nor, yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv naaic, yie mbuo nyei maengc gengh buangv, yie mbuo yaac haih ziangh duqv buangv yiem naaiv seix zaangc. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv laengz jeiv nyei goux jienv Ziouv nyei jiu-baang, Cross Point jiu-baang, goux jienv mouz laanh mienh, bun ninh mbuo aengx gauh haih hiuv Ziouv, bun ninh mbuo aengx gauh haih hnamv Ziouv, bun ninh mbuo aengx gauh haih ei jienv Ziouv mingh wuov douc. Yiem naaiv jiex mingh, Zaangc Diex, yie sienx gorngv mouz laanh mienh yie mbuo maaih ceix baqv yie mbuo nyei maengc. Maaih deix yie ceix gauh hlo, maaih deix ceix faix nyei. Ceix faix nyei baqv mun fih hnangv nyei. Yie mbuo mouz laanh mienh maaih ziex nyungc mun yiem yie mbuo maengc. Maaih deix mun yie mbuo nyei sin, maaih deix mun yie mbuo nyei hnyouv, maaih deix mun yie mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Mv baac kungx nduqc dauh Ziouv Yesu Giduc haih bun deix zungv longx daaih. Weic naaiv bun yie mbuo mouz laanh mienh dorh yie mbuo maengc mingh lorz Ziouv, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc naaic, yiem Ziouv nza'hmien laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, dongh yie mbuo buangh kouv jiex nyei ziangh hoc, meih zanc-zanc hopv jienv yie mbuo, bouh jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, qam jienv yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei mienh, bun yie mbuo gengh haih sienx ei jienv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv benx nzauv, benx dang, mv baac yiem yie mbuo hmuangv doic hnangv, Mv baac yiem laangz zong doic, yiem Yiu Deic-Bung, yiem gormx lungh ndiev, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.